Арвыкомы фӕндаг боныхъӕды аххосӕй у ӕхгӕд. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 2900 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды ацыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй. Ныхас цыд дӕрддзӕф хъӕуӕй хостӕй ифтонг кӕныны ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты ӕргътыл дӕр. Цавӕр ахсджиаг фарстатӕ ма фӕнысан кодтой хицауады уӕнгтӕ, уыдоны тыххӕй Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕг. Мобилон фармацевтон пункттӕ фӕзындзӕн афтектӕ кӕм нӕй республикӕйы уыцы хъӕуты. Ахӕм хӕс ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады раз аппаратон ӕмбырды сӕвӕрдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Вице-премьер Александр Реутов куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ фелсырон-акушерон пункттӕ кӕм ис, фӕлӕ афтектӕ кӕм нӕй, уыцы хъӕуты нымӕц у 38. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ хостӕ балхӕныны фадат хъуамӕ уа ӕппӕт цӕрджытӕн. Выезжать туда, где нет ФАПов, где нет у людей аптечных пунктов, где, значит, у людей нет возможности элементарные медикаменты купить. Через соцработника это тоже путь. Но человек должен понять, должен иметь возможность зайти и купить. Ныхас цыд Донбассӕй лыгъд адӕмыл дӕр. Сергей Меняйло премьер Дзанайты Барисӕн бабар кодта ног лигъдӕтты нымӕцмӕ хъус дарын. Хицауады уӕнгтӕ фӕнысан кодтой ӕргъты фарста дӕр. Уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцыд ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хойрӕгтӕм. Хъуамӕ зынаргъдӕр ма кӕной. Экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ Адӕмон фронтӕн Сергей Меняйло бабар кодта цӕстдарӕн мадзӕлттӕ снысан кӕнын. Цы цаутӕ рабӕрӕг кӕной, уыдоны тыххӕй регионы разамонӕгӕн хъӕуы ӕвӕстиатӕй хъусын кӕнын. От вас нужно одно. А, по понедельникам, вот то, что на аппаратном совещании. Так, тарифы на транспортные услуги не увеличились. Дальше. Значит, продукты питания и там первой необходимости увеличились или не увеличились совместно с Минэком. Если в процессе между аппаратными совещаниями есть попытка увеличить, допустим, тариф на транспортные услуги или там на ЖКХ, сразу доклад. Фӕнысан кодтой арӕзтады фарстатӕ дӕр ахуырады ӕмӕ арӕзтады министрадты 15 апрелы онг хъӕуы бацӕттӕ кӕнын ӕппӕт рацаразинаг скъолаты фӕдыл контракттӕ. Ахӕм ӕмгъуыд лӕвӕрд ӕрцыд национ ӕмӕ федералон программӕты ӕххуысӕй цы объекттӕ араздзысты, уыдонӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны инвестициты советы хӕстӕгдӕр ӕмбырдмӕ Сергей Меняйло бабар кодта бацӕттӕ кӕнын регионы социалон-экономикон райрӕзты ӕууӕлтӕ, стӕй нӕхимӕ цы продукци цӕуы уагъд ӕмӕ цас, уый тыххӕй бӕлвырд бӕрӕггӕнӕн. Сегодня уникальная возможность а. Наращивание и развитие тех производств или тех товаров, которые у нас выпускаются, разного ассортимента, но не в том объеме, которым нам необходимо. А там, где не выпускается ничего, это инвестиционные площадки и направления, которые можно развивать для малого и среднего бизнеса, в том числе с учетом всех мер поддержки. Ӕмбырды фӕнысан кодтой коронавирусы уавӕр дӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управленийы разамонӕг Тыбылты Алан куыд радзырдта, афтӕмӕй хӕцгӕ низ кӕмӕ рабӕрӕг вӕййы, уыдоны нымӕц дарддӕр къаддӕр кӕны. Ныртӕккӕ республикӕйы ковид-госпитальты ис 145 адӕймаджы, уыдонӕй 17 реанимацийы, фондз пациенты та улӕфынц аппаратты руаджы. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй тыхджын дымгӕйы аххосӕй ӕрцыд электрон тыхӕй фӕиппӕрды 19 цауы. Сӕ фылдӕр сын аиуварс кодтой, фӕлӕ, зӕгъӕм, Мӕздӕджы ӕмӕ Алагиры районты ӕвӕстиат службӕтӕ нырма фӕстиуджытӕ иуварс кӕныныл архайынц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн фӕсивӕды курдиат раиртасыны ӕххуысы ӕмӕ райрӕзты центр «Вершина». Разӕнгард кӕныны советы фыццаг ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло. Ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ центр кусдзӕн алы форматты. Йӕ фӕлгӕты ӕххӕст кӕндзысты уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕтӕ, ахуырадон ӕмбырдтӕ ӕмӕ интенсивтӕ. Сӕйраг ӕргом здахдзысты аивад, наукӕ ӕмӕ спортмӕ. Сывӕллӕттимӕ куыст цӕудзӕн сӕрмагонд уагмӕ гӕсгӕ. Йӕ фӕлгӕты ахуырад, культурӕ ӕмӕ спортивон бӕстыхӕйтты специалисттӕ ӕмгуыст кӕндзысты. Центр архайдзӕн Дзӕуджыхъӕуы 12 скъолайы бындурыл. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц уӕлӕмхасӕн бӕстыхайы проект. Цӕрыны фадат дзы уыдзӕн фӕндзай сывӕллонӕн. Проект аразджытӕ сты хицауады, спорты ӕмӕ культурӕйы сгуыхт архайджытӕ. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахсджиаг у фӕсивӕды курдиат раргом кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын. Уыцы хъуыддаджы архайӕн ӕмӕ спайдагӕнӕн ис иннӕ регионты фӕлтӕрддзинадӕй. Хъуыстгонд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цӕттӕ сты нӕ республикӕйы уыцы фарстайы ӕмгуыст кӕнынмӕ. Сӕйраг диплом нӕу, сӕйрагдӕр у бындурон зонындзинӕдтӕ райсын. Хуыздӕртӕй хуыздӕрты ӕвзарын ӕмӕ сын дарддӕр сӕ къабазы ӕххуыс кӕнын у ахсджиаг хӕс. Сабиты райрӕзты ахуырадон инфраструктурӕ нӕм ис, фӕлӕ уыцы процесс иугӕнӕг фӕрӕзтӕ та нӕй. Республикон центр «Вершина» уыцы бӕрнон хӕс хъуамӕ йӕхимӕ райса, бафиппайдта регионы разамонӕг. Уӕрӕсейы хицауад фӕнд кӕны фысымуатон бизнес фондз азмӕ уӕлӕмхасӕн аргъыл хъалонӕй суӕгъд кӕнын. Хъалонты кодексмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл хъӕппӕрисмӕ ӕркӕсдзӕн Паддзахадон Думӕ. Цы уынаффӕ рахӕссой, уымӕй аразгӕ уыдзӕн фысымуӕтты кӕнӕ туристон объектты хицӕутты архайд. Ныхас цӕуы, отельтӕ чи аразы кӕнӕ сӕ хаццоны чи исы, уыцы амалхъом адӕмыл дӕр. Ахӕм ӕххуыс паддзахадӕй уыдзӕн пайда къабазмӕ ног инвесторты ӕрбалвасынӕн. Хицауады хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый руаджы нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг фысымуӕтты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн. Дзӕуджыхъӕуы схорзӕхджын кодтой наукон-практикон конференци Колмогоровы номыл кӕстыты уӕлахиздзауты. 45 скъоладзау наукон иртасӕн куыстытӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Уыдонӕй 35 скъоладзау райстой фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕны дипломтӕ. Дарддӕр архайдзысты ӕппӕтадӕмон наукон конференцийы Мӕскуыйы. Куыстытӕн аргъ кодтой докладты темӕйы ахсджиагдзинадмӕ гӕсгӕ, наукон куыст ӕххӕстгӕнгӕйӕ цавӕр цымыдисаг мадзӕлттӕй спайда кодтой, уымӕ гӕсгӕ дӕр. Конференцийы сӕйраг нысан у скъоладзауты ӕргом наукӕмӕ раздахын. Мадзал арӕзт цӕуы 2030 азӕй нырмӕ. Йӕ архайджыты бӕрц азӕй-азмӕ рӕзы, бирӕ скъоладзаутӕн стыр наукӕмӕ фӕндаг бацамыдта. Готовила проект на тему «История проспекта Мира», и в процессе я узнала очень много интересного и нового для себя. В городе есть множество интересных мест, но это самая главная улица города, и мне хотелось бы начать знакомство именно с проспекта Мира. Эта конференция омолаживается, и ребята у нас с 5 по 8 класс принимали участие. Это говорит о том, что вот именно в этом звене нужно развивать вот эти исследовательские умения, потому что потом они сразу ориентированы бывают уже на подготовку в ВУЗ, на ЕГЭ, на ОГЭ и так далее. А вот это звено, оно как раз-таки вот показывает фактически некую профориентацию, только уже на уровне ниже классов. Доваторы номыл уынджы 244 хӕдзары цӕрджытӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы къӕвдаты рӕстӕг тынг стыхсынц. Кӕд пъол фӕскъӕвда ныссӕрфынц ӕмӕ бахус вӕййы, уӕд къултӕ ӕмӕ царӕй хъуына нал цӕуы. Бындурон рацарӕзт дзы уӕвгӕ дӕр никуы уыд, ӕххуысагур ма кӕмӕ фӕцӕуой, уый нал зонынц. Сверху, когда дождь идет, вот это заливается вовнутрь. И вот видите, даже еще не высохло. Доваторы номыл уынджы 244 хӕдзары цӕрджытӕ ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Къӕвдаты фӕстӕ кӕрт цӕугӕдон фесты. Уымӕн та аххосаг у, канализацион хӕтӕлтӕ кӕй нал бӕззынц, уый. Къултӕ хъуына ӕмӕ уымӕлады бын фесты. Ӕвзӕр тӕф хӕццӕ кӕны фатертӕм дӕр. Крышу ремонтируют крайне редко, да, то есть если ее ремонтируют, то через какое-то время все начинает течь так же. Требуют постоянно оплату за капремонт, а ничего капитального не делают. То есть просто да, даже те же самые лампочки, которые должны меняться управляющей компанией, меняются непосредственно нами, ну, жителями. Санитарон уавӕры тыххӕй бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ хъаст кӕнынц. Бӕстыхайы алфамблай специалисттӕ не фснайдтой авд мӕйы дӕргъы. Цӕрджытӕ бавдӕлынц ӕмӕ фӕзуат хи хъарутӕй саив кӕнынц. Когда уже выход уже нету, сами убирали. С сентября месяца. Бӕстыхайыл цӕуы фӕндзай азы. Ныронг бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Цӕрджытӕ сӕ хъаст хастой алы инстанцитӕм. Разамындӕттӕг компанийы минӕвӕрттӕ сӕхиуыл къӕм абадын нӕ уадзынц. Зӕгъынц, цы курдиӕттӕ сӕм ӕрбацӕуы, уыдоныл ӕвӕстиатӕй бакусынц, зӕгъгӕ. Жалобы всегда будут поступать. Но мы для этого здесь и находимся, чтобы все жалобы удовлетворять. Подвал все заявки устраняем вовремя. Что касается кровли, за последние полтора года Если кровля составляет там 1100 квадратов всего дома, мы поменяли 500. Разамынддӕттӕг компанийы ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй лӕггӕдтӕн цӕрджытӕ фидынц афойнадыл. Фидынц ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг мӕт кӕнынц, хӕстӕгдӕр къӕвдаты фӕстӕ та сӕ уавӕр куыд уыдзӕн, ууыл. Зӕрдӕ дарынц, сӕ риссаг фарста тагъд рӕстӕг лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Брытъиаты Феликс, Дзагурты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. 2000 талайы ныссаддзысты акци Сад памяти-йы фӕлгӕты Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуӕй рацӕуӕг Советон Цӕдисы хъӕбатырты номыл. Ӕппӕтадӕмон мадзал арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕстӕм апрелы. Зӕронд Бӕтӕхъо Уӕрӕсейы у иунӕг хъӕу, ӕртӕ хъӕбатыры кӕм ис, Плиты Иссӕ, Ходы Константин ӕмӕ Бзарты Георгий. Уӕвгӕ, Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуӕй уӕд хӕстмӕ ацыд 250 адӕймаджы, уыдонӕй фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты 137-ӕй. Алы ӕфсӕддоны ном дӕр ӕнустӕм куыд баззайа цӕргӕйӕ, ахӕм нысанимӕ арӕзт цӕуы акци. Ӕдӕппӕтӕй ныссадздзысты дыууын авд милуан бӕласы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыцы хӕстонты номыл. Цӕгат Ирыстоны та сагъд ӕрцӕудзӕн алы бӕлӕсты хуызты 34 300 талайы. Фестиваль Амыраны рухс архайджытӕ сӕмбырд сты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны. Уым кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой ирон национ театрты фестивалы уӕлахиздзауты. Равзӕрстой сӕ ӕхсӕз номинацимӕ гӕсгӕ жюрийы уӕнгтӕн уый ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ архайджыты нымӕц рӕзы, сӕ курдиат та бирӕвӕрсыгдӕр кӕны. Иууылдӕр драматурги ӕмӕ ирон театралон традицитӕ базонын нымайынц сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл. Гала-концерт бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ дӕр. Сценӕйыл сфӕлдыстадон къордты архайджытӕ сӕ курдиат ӕмӕ тыхтӕ не вгъау кӕнынц. Алы сывӕллон дӕр фӕнды уӕлахиздзау суӕвын. Уӕлдай ӕхсызгон та сын у ног хӕлӕрттӕ ссарын. Конкурсы архайджытӕй иу Кокайты Динара. Чызг кӕд йӕ фидӕн актеры дӕсныйадимӕ не сбӕтдзӕн, уӕддӕр ӕй фӕнды фӕлтӕрддзинад райсын. Театры фӕндагыл нӕ цӕуын, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр ацы рӕстӕгмӕ тынг тынг бахъуыды кӕндзынӕн. Базонӕм бирӕты ӕмӕ азӕй-азмӕ дӕр вӕййынц ам ӕмӕ тынг ӕхсызгон сӕ вӕййы фенын. Нӕ тыхтӕ, нӕ цӕттӕдзинад бавзарӕм. Ацы аз фестивалы республикӕйы районтӕй архайдта 200 сфӕлдыстадон къорды, ӕдӕппӕтӕй 1000 сывӕллонӕй фылдӕр, се хсӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Лабӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ фылдӕр Амыраны рухсы фыццаг хатт нӕ архайынц. Не скъола архайы уже мӕнӕ Амран кӕд сӕвзӕрд стӕм, стӕм архайджытӕ, стӕй уӕд стӕм уӕлахиздзаутӕ алы аз дӕр. Кӕй раластам, уыдон та сты кӕстӕр фӕлтӕр. Кӕстӕрты раластам уый тыххӕй ӕмӕ уыдон дӕр сты нӕ ТЮЗ-ы архайджытӕ. Уыдон дӕр сӕхи равдисой сценӕйыл, стӕй уӕд ирон ӕвзагыл фылдӕр куыд архайӕм ӕмӕ фылдӕр куыд дзурӕм, иуыл дӕр тынг архайӕм. Фестиваль ацыд дыууӕ къӕпхӕнӕй, фыццаг муниципалон онлайн-хуыз ӕмӕ финал. Аст номинацимӕ гӕсгӕ фӕсивӕды арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Се хсӕн ирон театры актертӕ. Амыраны рухсы сӕйраг нысан канд аивадон рӕзт нӕу, фӕлӕ ма мадӕлон ӕвзагмӕ ӕрыгон адӕмы ргом раздахын. Азӕй-азмӕ чи архайы, уыдон бӕрӕг дарынц, уымӕн ӕмӕ азӕй-аз равдыст се сфӕлдыстад тыхджындӕр вӕййы. Нӕ фӕнды, цӕмӕй театры фӕрцы, театры хуызы нӕ фӕсивӕд иронау дзура, уымӕн ӕмӕ чидӕриддӕр дзы архайы, уыдон хъуамӕ архайой иронау. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд ирон ӕвзаг рох ма кӕна, фылдӕр дзурой. Афтӕ уыди, ӕмӕ чи зондзӕн, уыдзӕн азӕй-аз цы сывӕллӕттӕ архайынц, уыдон театр бауарзынц ӕмӕ сӕ театры фӕндаг, сӕ цардфӕндаг ын равзарынц. Бирӕтӕ уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ скъолатӕм бацыдысты, иу колледж культурӕмӕ кӕнӕ нӕ университеты аивады факультеттӕм, ӕмӕ нын уый тынг ӕхсызгон у. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ӕхсӕз азы дӕргъы мадзал бацӕттӕ кӕны фӕсивӕдон театр Амыран. Конкурс аразджытӕ йӕ фидарӕй зонынц, сӕ гӕнӕнтӕ ноджы парахатдӕр кӕй кӕндзысты, уый. Сӕйрагдӕр та ирон ӕвзаг ӕмӕ аивад райрӕзтмӕ бавӕрд та ноджы фылдӕр кӕй кӕндзӕн. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы схорзӕхджын кодтой рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджыты хсӕн ӕркасты уӕлахиздзауты. Конкурс расидтысты республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет ӕмӕ сывӕллӕтты журнал «Ногдзау». 200 архайӕджы бакастысты ирон, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл сӕ уарзондӕр литературон уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ. Видеоӕрмӕджытӕн интернеты тыгъдады аргъ скодтой республикӕйы цӕрджытӕ, афтӕмӕй уӕлахиздзаутӕ систы 19 хъомылгӕнӕджы. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕй, уыимӕ ма сӕ фӕнысан кодтой ӕхцайы премитӕй. Конкурсы архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм мадзалы руаджы ӕнӕмӕнг дӕнцӕгӕн хӕссинаг уыдзысты сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр. Алы хатт бацӕттӕ кӕнӕм нӕ хъомылгӕнинӕгты, алы хатт вӕййынц уӕлахиздзаутӕ. Фӕлӕ сын мӕнӕ фӕзминаг цӕмӕй уӕм, уый тыххӕй дӕр сӕ мӕ сӕ сразӕнгард кӕнӕм, уый тыххӕй дӕр сын исты хуызӕг равдисын хъуыди. Мӕ уыцы хъуыдытӕм гӕсгӕйӕ бацархайдтон ӕз дӕр конкурсы ӕмӕ бакастӕн ӕмдзӕвгӕ зӕрдӕмӕ Хостыхъоты Зинӕйы фыст. Абон схорзӕхджын кодтам уӕлахиздзауты. Ӕгайтдӕр ма нӕм ахӕм конкурстӕ ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хай фыццаг конкурс у хъомылгӕнджыты хсӕн, фӕлӕ фӕстаг нӕ уыдзӕн, уый мӕ зӕрдӕ дарын. Емӕ сын арфӕ кӕнын уӕлахиздзаутӕн, арфӕ кӕнын ногдзау редакцийӕн. Хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕрты хсӕн ахастдзинӕдтӕ, Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад ӕмӕ хуымӕтӕг царды фӕзилӕнтӕ. Ирон театры сценӕйыл премьерӕ спектакль «Дурджын зӕхх». Актертӕ театрдзаутӕн раргом кодтой ӕнусон темӕ, цавӕр, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Йӕ фыды хӕдзары цы ӕртӕкъахыг фынг ис, ууыл Иран нал ӕрвӕссы. Цингӕнгӕйӕ ивы нырыккон стъол ӕмӕ бандӕттыл. Ӕмӕ куыд нӕ, сӕрыстыр у. 12 азы размӕ йӕ дыууӕ ӕфсымӕрау хуыздӕр цардагурӕг фӕцыд фӕсарӕнтӕм. Ныууагътой сӕ ныййарӕг мад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ. Фӕлӕ арӕх царды куыд рауайы, афтӕ мулкдих кӕныны рӕстӕг сӕ фыдыуӕзӕгмӕ фӕстӕмӕ ссыдысты. Хуымӕтӕг, фӕлӕ кӕдфӕнды дӕр ахсджиаг темӕ. Тӕккӕ райдианӕй артисттӕ ирдӕй аивадуарзджыты ӕргом аздӕхтой спектаклы сӕйраг мидисмӕ. Бирӕтӕ патриотизм сӕм нал и. Мӕнӕ мӕ хорз кӕм у, уым мӕ райгуырӕн бӕстӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕйы баивӕн нӕй. Цыфӕнды куы уӕддӕр нӕ дадзинты ирон туг хъазы ӕмӕ Нӕ фӕндыди зӕгъын, ой, нӕ кӕстӕртӕм куы баксиккой, куы фениккой, ӕмӕ сӕм уыцы ӕнкъарӕнтӕ куы равзӕрид, куы райгуырид сӕ Ирыстон уарзондзинадмӕ, сӕ ныййарджытӕм уарзондзинад, кӕрӕдзи хсӕн хъӕрмудӕй уарзонӕй куыд цӕрой. Хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕрты хсӕн ахастдзинӕдтӕ, козбаудзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Тедеты Георгийы драмӕ «Гутон», «Цирхъ» ӕмӕ «Уацамонгӕ» сценӕмӕ рахӕссынмӕ цӕттӕ кодтой цалдӕр мӕйы. Артистӕн зын у, фӕлӕ йӕ Нӕ бон ӕргомӕй зӕгъӕн у сценӕйӕ. Нӕ зын дӕр, нӕ цин дӕр, цӕмӕй сӕхӕдӕг ахъуыды кӕной, цӕмӕ равдыстам, цӕмӕ рахастам абоны бон ацы спектакль сценӕмӕ. Фӕстаг хатт спектакль адӕмы размӕ хаст ӕрцыд фӕндзай азы размӕ. Уымӕ гӕсгӕ артисттӕ сӕ куыстмӕ бавнӕлдтой уӕлдай бӕрнонӕй. Алы спектакль дӕр зиуы хуызӕн у. Алчидӕр хъуамӕ йӕ бон цы у, уый радта, йӕ зӕрдиагӕй бакуса. Ӕмӕ ӕмзӕрдион уыдыстӕм, ӕмзонд уыдыстӕм, ӕмзӕрдион уыдыстӕм, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕ рауади. Гъер мӕнмӕ гӕсгӕ. Гъер тӕрхонгӕнӕг та вӕййы кӕддӕриддӕр театрдзау, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы тӕрхон рӕсугъд тӕрхон уа, ӕмӕ зӕгъой, ирон театр та хорз спектакль равдыстой. Хъайтарты хъысмӕтмӕ лӕмбынӕг кӕсӕг адӕм алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ къухӕмдзӕгъд. Ногӕй та ирон театры курдиатджын актертӕ сӕ сӕйраг хӕс сӕххӕст кодтой. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры 9 сахатыл. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.